tutau me a mesaul a Dios er a kuk beches el techall el sebeched el kuk me dmak e mesuub a tekingel. E kede oba klaumerang el kmo ng Chedaol Reng er ngii a omekrael er kid e olisechakl er kid. Me ng mo sebeched el medengei a klemerang, e a klemerang a ngosukid el mo mimokl. Me kede mo mechelii tia el devotion er kid el oba nglunguuch. Chedam el Dios el olab a klisiich er a eanged me a chutem. Aki mera el mekodongii a ngklem, le ng kau e Rubak a uchelel a klengar, e kau e Rubak a osobel. Aki mereng a sulem er a osobel el bla beskemam el ngar er a Ngelekem el Jesus Kristus. A mera el mesaul er a klengar, e mesaul er a techall el sebechemam el menguiu a tekingem, e mesuub me aki mukeroul el mo medengel kau, e mo merael er a rolem, me a klengar er kemam a mo oduir a rengum. Aika a ongtimam, aika terkeklii tia el taem, el oba ngklem, kau el Rubak er kemam e osobelam el Jesus Kristus. Amen. Me chelecha el sils e odam a kora ulemdasu a sei, kede take a break from the Psalm, menguiu a Psalm, e mo menguiu er tia el cheldecheduch el ngar er a beches el renged, el Jesus a mle ousbech er ngii el mengedecheduch er ngak. Me ak soak el kuk kora di share tia kid el cheldecheduch e kede mesa el uasei ngera sebeched el mei el klubeled er a chelsel. Ng di check er a time, okay. Me a cheldecheduch el domes er ngii a ngar er a Lukas er a chapter 7, er a verse 36, el merael el mer eou. Ng uaisei. A ta el Farisi a milengemedaol er a Jesus el mo omengur er a blil. Me a Jesus a mlo er a blil ngii el chad. E sel beluu a lekiliei er ngii a ta el redil el kmal mle mekngit a blekerdelel e dengerenger. A tekoi er a Merikel e ng uasei sinful woman. Ngii er a klengit el redil. Ngii el redil er a lerenges el kmo a Jesus a ulemengur er a blil a Farisi, e ngiluu a butiliangel alabaster el ngar er ngii a ungil a bulilt er ngii. E mlong el mo dechor er a rullel el kmeed er a ochil a Jesus, e lilangel. Me a iuechel a medal a dilekims ochil a Jesus. Me ng mocha mesuld el olab a chiul, e melungel, e olechubel er tia el chilt er ngii. Me ngika el Farisi er a lesang, e mengedecheduch er a rengul el kmo, omko ngika el chad a mera el profet, e ng mo medengei el kmo ngikang techa el redil el merutech er ngii. E dirrek el mo medengei el kmo ng mekngit a blekerdelel e dengerenger. Me a Jesus a dula er ngii el kmo, alii, ngka el chad a di ulemdasu er a rengul, ng dimlak lolekoi er a ngerel. Me a Jesus a dula er ngii el kmo, Simon, ng ngar er ngii a soak el melekoi er kau. Me ng dilu er ngii el kmo, oi, sensei, ka molekoi. Me ng dula Jesus el kmo, ng mla er ngii a reteru el chad el ulemed a udoud er a ta er a chad. A tang a miled a 5 el dart, me a tang a miled a 50 el kluk. Or 50. Ng diak dodengei el uasei ng ngera el bedengel a udoud, ng mle silber, ng mle gold, ng mle ngerang. E dimlak a ta er tir el sebechel el kokad a belsel, me ngika el lebiled a ududel a di chiloit. Omomdasu, ng techa er tirke el terung a kmal mlo betik a rengul er ngike el chad? Me a Simon a ulenger el kmo, a kumdasu e ng ngike el mlechoit a betok el belsel. Me a Jesus a dilu el kmo, ng klemerang, o bla mdung. E sola, e ulebult el bedul ngii el redil e dmu er a Simon el kmo, ke mesa ngika el redil, ak mle soiseb er a blim e dimlak a beskak a orseuel ochik. E ngika el redil a mla remisu ochik el olab a iuechel a medal, e smuld el olab a chiul. Ng dimlak mterengur a medak er a bek tu. E ngii ngka kid er a lolungel ochik er se er a kmei el mer chelechang. Me kau a dimlak mrengesii, o, me a lechub e ng dimlak mchiltii a bdeluk er a cheluch. E ngika el redil a mla chemilt ochik er a ungil a bul chilt. Me ak subedau el kmo a klou el bltikerreng a bla lochotii ngika el redil el olecholt el kmo ng betok el kngtil a mla musubes. E le ngike el musubes er a kesai a di kekerei a bltkil a rengul. E sola e a Jesus a dilu er ngii el redil el kmo, a kngtim a mla musubes. Me tirke el dilengchokl el obengkel er a blengur a katekingal el kmo, ngika ng techa el chad el lekong ng dirrek el ousubes a klengit. Me a Jesus a dmu er ngii el redil el kmo, kau oumerang a uchul me ke mo suobel, me morael el ngar er a budech. Kau oumerang me a uchul ke mo suobel, me morael el ngar er a budech. Sel mle Rubak a ulousbech el mengedecheduch er ngak el okiu tia el cheldecheduch a uasei, a telkelel a bltikerreng er kid el mo er a Rubak a okiu a klemedengei er kid er a kngtid el ngar er medal a Rubak. Ngka el Farisi el Simon a ngklel a chad el di ua kid. Chad er a llach, chad er a tekingel a Dios, medengetengel a Dios, me ng oltaut a llach, ng di chad el ua kid me ng ruebet er a klengit. Ng di ngka el Farisi a kmal omdasu a se ngak a melemalt el chad. Ng omdasu a se ngak a melasem el oltaut a llach me a kmal Farisi, ng ua deluk a se mtelul a ikelesia, me ng ua se ngak a kmal melemalt. Omko kede nguu er chelecha el taem e kede ua sei ng pastor. Ng pastor me a lechub e ng padre. Ua se ngak a melemalt el chad. Ng diak sal mekngit el chad. Me ng a delechel a klemedengei er ngii er a kngtil a di shallow, me ng a bltikerreng er ngii el mo er a Dios a di shallow, le ng uasei a Dios a diak el meringel el ousubes a kngtik le ng di mekesai. E ngka el redil a belsel a ulis el ua chelianged. Ng kmal imiis er a betok a kngtil. Le tia kmo el kmo uasei, a rechad er tia el beluu a di medengelii ngka el redil el kmo ng mekngit el redil. Ng mui er a klengit el redil. Me ngka el redil a kolek el mei er a blil ngka el Farisi, me ngka el Farisi sel kmal mla mo kora kesib a rengul, you know, a rechad a kora oltengel a mederir el mo er a remekngit el chad. E ngka el redil a medidelang el olecholt a kngtil a rengul er a kngtil el mo er a Jesus. Me tirka el teru el chad a kongei el, ngka el redil me ngka el Farisi a kongei el kmo ngka el Jesus a melemalt e ngka a te oumerang el kmo ngka a omelekingel, olab a klemerang er a Dios el mei. Me ngka el redil a mei el obuch er a kngtil, e ngka el Farisi a bai uasei, me er a blik e kumekngeltengat er kau e ngak a ungil chad me ng, o me er a blik e ke ngak klengeltengat. Me ng opposite, me a Rubak a omekesiu er ngka el Farisi me ngka el redil. E ak mlo melatk er tia el cheldecheduch e ak mlo omtab el kmo kid a rechad sel domdasu el kmo kede melemalt, me a lechub e lak dodengei a telemelled me a kngtid, e kede blechoel el ngar er a sel deruchall el ua ngka el Farisi el oukerrekeriil er a remekngit el chad. Mo lmuut me ng obult e oukerrekeriil er a Jesus er a rengul el uasei, Kau omera el melemalt el chad, omera el mesiungel a Dios, e ng kirem el medengei el kmo ngka el redil a mekngit. Me kede blechoel ngar sei kid el position er a kuker er a keriil. E ng diak dolecholt er a bltikerreng er kid el mo er ngka el Rubak el ngii a uchul a osobel, ngii a uchul a klengar. Le Biblia a beches el ouchais er kid el kmo ngar er a Jakobus, sel hong er a Jakobus. Mo lmuut er a di telkib el llach. A lsekum ke keep a cherrengelel a llach, e di tomelii tia kid el di chimo el telkib, e kau a blals er a telemellel tia el rokir el llach. Le tiang a cherrungel el llach el diak el sebechem el medechii tia el di telkib e ng uleklii el uasei, okay, ngak a di kiltir tia kid e aike el rest a ngak a melemalt. Ng diak, tia di chimo el cherrungel el llach. Me a omtemellel a di chimo el telkib e kau a blals er ngii el rokir. Sei a tekingel a Rubak el mer kid. E ng di kid a mo diak domtab er sei. E ngak a mlo omtab el e kuk uasei, ng sel lsekum ak mo er sei kid el ua ia teletelel ngka el Farisi, e a Rubak a mechikak me ak mesibas el kmal mo meringel. Me se kuk mo chelellakl e mo medidelangel er medal a Rubak, se Rubak, ngera me ke mle tia me ng dubech, tia ngera me ng uaisei, kau a kirem el omekerreu er ngak e mesebechakl er ngak, e a Rubak a kuk mo mengedecheduch er ngak. Le aike kid el taem el desiseb er a ringel a techelled el mo chelellakl er medal a Dios, e mecherei a Rubak me mengedecheduch er kid el omokamedad el mo er a telemelled. Me se Rubak a kuk mo olecholt er a renguk a kldidarreng, me a lechub e ng selfishness, sel uasei, kede di omdasu er a di kid, diak de sal omekerreu er a needs er a rechad el kede kmal mechesang el omdasu er a di kid. Me a Rubak a mo olecholt aike kid el mer ngak el uasei aikang a kmal mekngit er medal. Me sel bo lolecholt el mer ngak, lolecholt er a klechubechub er ngii me a klloureng er ngii. Sel lolecholt a telemellek a Rubak, e ak mo mechas a renguk, sel, me a lechub e ng fear of God a meral mo klou er a renguk el uasei, oh my word. Ngak ak mle uaisei er a all this time. Le ng mla er ngii er a uchelel, whatever it is, whether ng kldidarreng, let's say kldidarreng. Ng mla er ngii er a uchelel all the way el mer chelechang. And yet a Rubak a meral tolerate, e klou a rengul, e obeltikerreng el mer ngak el mengiil er ngak el mo er sel taem el ngak a mocha ready el open a renguk, e ngii a mechikak me ak mesibas, me ng sebechek el me dengchokl er medal el mangel e ngii a mo olecholt el mer ngak sei kid el kldidarreng. Le kid el rokui a di mekngit el chad. Kmal mera er ngii, omko kede mo chelellakl, a klengit a omuchel el ngar er a chelsed. Me a lak el tobed er a blekerdeled, ng di el ngar er a chelsem, e kau a kmal di guilty er medal a Dios, el di ua ngike el chad el meruul. Ngka el redil a mla me tobed aika el klengit er a chelsel, me tobed er a omerellel. Ng di ngka el Farisi me kid, a bebil er a taem e ng dirk ngar er a chelsed. A uchul me a Jesus a melekoi er sel losisecheklel er a Matthew er a 5 el klou el bliongel el mo er a 7. E ng melekoi el uasei, kau el chad, a lsekum ng ke mo kesib a rengum er a odam er kau, e melekoi a mekngit el tekoi er ngii, e ke blals, ke mla obals. E omes a telemellel a ta er a chad, e ngar er ngii a klou el beniar a medam, e me ng diak moes beluu, omdasu a sensechem el mes a telemellel a ta er a chad. Alta ke judge er a rechad el tir a omekoad, di omouketui er a rengum, e kau a mla mekodir a chad. A lsekum ng ke oukerrekeriil er a chad el ngar er a laukreng, e ng di kau a ngar er a laukreng er a rengum, me ke di ua ngike el chad el ngar er a laukreng el mla mo er a physical el action. Me a Rubak a olemelekoi el uasei a klengit a ngar er a chelsed, ng diak el outside. Me ng a outside a di manifestation, ng di olechotel a sel ngar er a chelsed. Me ng diak el sebeched el omdasu el uasei, o ngak a melemalt er medal a Dios. Kid el rokui a di ngar er a, di mekngit el chad el ngar er medal a Dios. E di kid el rokui a ousbech er a osobel. Ng krasia er a Dios a uchul me ng kid a sebeched el mo sobel. Me ngkal, me a Jesus a olecholt el uasei, omko kau el chad a kongei, el obult e omes er a, kobult e omes er a chelsem. Me ke mo omtab er a kngtim. E ng mo sebechem el obek a rengum, el mo betik a rengum er ngka el Rubak. Mo betik a rengum er a Dios er a klechubechub er ngii, me a krasia er ngii el mer kid. Te ngar er ngii a rechad el olisechakl, e ng diak kukerrekeriil er a rechad el olisechakl, ng di a di kulekoi er ngii a sei, kede mo kerekikl a ikel dorrenges el osisechakl. Le ngar er ngii a bla kurrenges el osisechakl el uasei, a Rubak a diak lokerrekeriil, le ng a Rubak a bltikerreng, e a Rubak a, ng klungiolel a Rubak. Te nguu sel bats el ngar er a Rom, er a 3 el bliongel er a verse 3. On the verse 4. O, oi. Te nguu sel bats el ngar er a verse 4, el out of context. E me uasei kid a diak el kired el oukerrekeriil. Me a lechub e kede melekoi a kngtil a ta er a chad, e le sei a mla mo er a, a mla mo diak el ua teletelel a Dios, e le tia el ngar er a verse 4 a kmo uasei. Ng uasei, a dang me te tuoi a medam er a Dios, e le ngii el kmal chubechubechad, e meoud el omals e klou a rengul. Ng diak modengei el kmo a Dios a chubechubechad, e le ngii el meskau a techellem el obult el mo imikr a klengit. Ng uasei, it's the goodness, sel tekoi er a Merikel ng uasei, it's the goodness of God that leads us to repentance. E te nguu sel out of context e kmo uasei, me a kede kired el di melekoi a klungiaol, le ng klungiolel a Dios a rulleterir a rechad el obult er a kngterir. Me te tomellii sel moktek er tia el bats. Le sel moktek er tia el bats a omuchel er a Rom er a kot el klou el bliongel. E a Rom er a kot el klou el bliongel a omats a kngtil a beluulechad. El diak a ta el chad er a beluulechad el limit er a ikel klengit. Ng omats a kngtid el rokui el uasei aikai a olechau er a blals er a Dios. Ng olechau a cheldechudereng me a lechub e ng blals er a Dios. E ng di me tiang e uasei, ng di Rubak a meoud el omals. Le ngera me ng meoud el omals? Le ng klungiolel a uchul, le ng mengiil er kid el obult er a kngtid. Ng sei kid el klou el reng er a Dios, sei kid a goodness of God el mengiil er kid el obult er a kngtid, me omko kede meredech el mo medengei, mo omtab a kngtid, e obult, e kede mo sobel. Sei a goodness of God. El willing e kongei el ousubes a ikel kngtid el di ua ngka el chad el ngar tia el cheldechedechal a Jesus el uasei, ng ulusubes a kngtil ngike el blals er a klou me ngike el blals er a kekerei. Ng klechubechub er a Dios. Ng di mengiil er a chad el obult. Le chad a lak lobult e ng diak el sebechel el mo ousubes a kngtil. Le Dios a chedaol, ng ngar er a tekingel el uasei ngak a Dios, ngak a diak mengodech. E ngar er a tia el beches el reng, kumdasu e ngar er a Hebrew, ng uasei ngak a chedaol, me kemiu el chad bo mchedaol el ua ngak. Me a Dios a chedaol. Me ng sei kid el cheledolel a diak a klengit a sebechel el mo obengkel. Me a Rubak a mengiil er a chad el mekngit el mengiil er ngii el obult er a kngtil. Ng diak el dul kmo uasei a Dios a kongei a ikel klengit el kmo ikei ungil. E tia kid a danger, tia kid el beches el trend er a rechad el lolisechakl el uasei ng kede di mesaod a klungiolel a Dios me a bltikerreng er a Dios el sei a omult er a rechad. A danger er ngii a rechad a mo omdasu el kmo aika el klengit el ngar er a chelsel a di okay. A Dios a di ousubes, me ng diak a belsel, me ng di ungil a kngar er a klengit, le ngak a di mo sobel, le Dios a ungil Dios. A Dios a ungil Dios le ng kongei el ousubes a kngtid sel dobult. Me sei a danger. Ng kired el, a uchul me ng kired el mats e ouchais er a klengit, el mo sel a chad el obult, le chad el, a ngalek a lak mcheklii, me a lechub e ke choiuo er tir le ng mla tomellii a mekngit. E a ngalek a omdasu el uasei, oh, tia el kuruul er ngii a di ungil. Me a loumulak e lak mcheklii, e ng melemolem el loumulak le ng uasei tiang a di ungil, me a lorechorech e lak mcheklii. Ng kirel el mo bleketakl el mo er ngka el ngalek el uasei, tilechang a mekngit. Ng diak bo er ngii. Me sel lobult ngka el ngalek e ng klengar. Ngka el ngalek a mo sebechel el mo ungil a klechad er ngii, mo ungil a klengar er ngii, me a chedam me a chedil a mo dmeu a rengrir er ngka el ngelekir. Me a sobel el dolai er ngii er tiang e odam er tia el cheldecheduch a uasei, lak de mechesoim er a cheltel a beluulechad er chelecha el taem. Chelecha el taem, e ng kmal mla mo, ak mlo, ak kmal mo mekngit a renguk sel kunguiu a news me a kurrenges a chais me a ikel domes er a TV el uasei, ng ua ngera teletelel a beluu er a Merikel er chelecha el taem. A confusion er a rechad. E domes e ng filter el mei er a beluad. Le ng diak el dechulel, kid a oltobed er a rengeleked el mo er a skuul er a Merikel. Me sel lebo er a Merikel e ng mechesoim a osengir er a beluulechad me a klengar, mo oltirakl a ikeikid el cheleblad er a diablong el mla soiseb er a klengar er a Merikel me a beluulechad el rokir. For example, chelecha el taem e a kmal ungil chelecha el taem a sel Supreme Court er a Merikel a mla mekodir sel mle mekngit el kerrekeriil er a ngar er a mong el Roe versus Wade, el tir a legalize a abortion, omekoad er a ngalek er a diil. Me ng kmal mlo meketeket el taem el mimokl a abortion er a Merikel, e te omekedong er ngii el kmo ng women's rights. Me chelechang te di omes er a llemeltel ngka el redil, e ngka el ngalek a mekerang? Ngera llemeltel ngka el ngalek? E te uchelel a klengar er ngka el ngalek. Ng Dios a uchelel a rokui el klengar. Psalm 139 a uasei ng Dios a omeob er a ngalek er a diil. Ng diak el chad a omeob er ngii. Me ng kede omdasu el uasei ng llemeltel ngka el redil. Me te ousbech a story er a ua techang me a ua techang el excuse el uasei ngkang a omekong el milechellii a ngelekel e ng mlo diak el sebechel el mo er a skuul, me a lechub e ng mlo terebek me ng kmal el kurusi a lomes er a ngelekel. Ng uldersii er a adoption e te betok a rechad el sorir el adopt er a rengalek. Me te di ousbech a ikel excuse. Me a te omekedong er ngii el kmo women's rights, e kora, tia el chelbeldil a diablong a mla filter el mei me a rechad a mla omdasu el uasei, bereng llemeltel. Llemeltel e ngkang a diak el chad el ngar er a delel me ng di ungil a lokodir el nguu. Ngkang el kau me ngak a ulemuchel el ngar er a diil. Ng diak a chimo el chad er a beluulechad el di mle kiul el mo chad. Kede ulemuchel el ngar er a diil e mo 9 months e me tuobed el mo chad. Me a rokui el klengar a omuchel er a diil. Me ngka el ngar er a diil a diak el cell, ng diak el di el tissue, ngka a chad. E ongerung. Omolubet er a telkib er a techerkau, yes. Se growth el mla mo er a chimam, ngerang a ngklel, se di tissue, ng diak loutelil, ng diak el survive, ng diak a heartbeat er ngka el tissue. Ngka a ousbech er tia el heart er kau el support er ngii. Ngka el ngalek a ngar er ngii a heartbeat er ngii. Ng ngar er ngii a DNA er ngii. E omekeroul a uchul me ng sebechel el grow el mo unique a teletelel, mo ngar er ngii a medal el omes, ngar er ngii a dingal el orrenges, mo ngar er ngii a ngerel, ta er a klebesei e ng mo mengedecheduch, ngar er ngii a brain er ngii el process, omdasu a tekoi. Ngka el ngalek a chad el ruul el di ua a image er a Dios. Tia el piece er a kekung, me a lechub e ng piece er a tissue er kau, a will never be able, ng kmal diak a ta er a taem el sebechel el mukeroul el mo sebechel el omdasu, e sebechel el outelil, e sebechel el omengur, e sebechel el ua a teletelel a Dios. Never, le ng piece of tissue. It's not the same er ngka el ngalek el ngar er a diil. Me se one, me a beluulechad a lomdasu el uasei tiang a llemeltel ngka el redil a mla mecheblad er a diablong el bo lsebechir el omekoad er a bleiob el Dios a ulemeiob er ngii el in the image of God, e okor e me ng tia bloodshed, ng guilty er a murder. Me ng kirek el meketeklii el uasei a abortion a murder. But ng diak de uasei, o, kau a murderer. Ng diak, el uasei, tilechang me ak ngit, a Dios a sebechel el ousubes er kau omobult. A Dios a chububa, sei a klungiolel a Dios el lolekoi er ngii tia el Romans 2. Ng ko, a Dios a mimokl el ousubes sel dobult, dolengit a klausubes er ngka el Dios el di ua ngike el redil el mlo er a klengit, me ng se er a lemei er a Jesus e ng lemangel el olecholt er a repentance er ngii. Me a uchul a Jesus a uasei, a klaumerang er kau a uchul me ke mla suobel. A ta er a concern el kumes er ngii el trend er a beluad me a beluulechad el rokir, me kmal mla over er a beluulechad el rokir. A confusion er a gender identity. Me ng betok a rechad el mla mo omdasu el uasei, e a ngak a sechal e ngar er a bedengel a redil. Tia mistake. Me a lechub a kredil ngar er a chelsel a bedengel a sechal. Me te sorir el mo er a operation el melodech er tir. Te ngar er ngii tirke el chad el mla mo er a operation el mla melodech er tir e regret. Le they know el uasei that's not who they are. Le Dios a milskid a identity er kid el ngii a oltirakl er a image er ngka el Dios. Obo monguiu er tia el Romans el chapter 1, ng kmal meketeklii el kmo sei kid el confusion er a identity er kau a comes because of sin. Klengit a uchul. Ng ngar er ngii a rechad el mo confuse, ng ngar er ngii ngike el ngklel a Becket Cook, el kmal soak a testimony er ngii, le ng uasei ngak a dimlak kumdasu el uasei sel abuse, le ngkang a mle sexually molested er a lekekerei. Ng mla er ngii a chad el mle tomellii a lekekerei. E ng mla black it out, e uasei ngak a renguk ng dimlak el affect er ngak a lechub e sei a mlo start el change a desire a rengul el mo soal a sechal e chetil a redil. Until, le rechad er a blil a di meluluuch el kirel, until se mla mo klou el chad el mla mo openly uasei ngak a olekongei. E a rubak a hit er ngii. Me se er a rubak el hit er ngii, el open a medal. Me bo llangel. Ng uasei ak merur, ak mla mo merur e ngka a klou el chad e dengchokl er tia el medal tia el ikelesia le. Ngka a uchul mlo er tia el ikelesia a milsterir a rechad el dengchokl er a tebel e menguiu er a oba Biblia el ngar er a mederir. Me ngka a uasei, excuse me, in Hollywood, you know, el alta me ng ngar er ngii a rechad el with the Bible. Me te challenge er ngii el uasei, ber a ikelesia er kemam. Me ngkang a uasei, ak kora mle uasei, maybe I will not. And di se er a lebekiis er sel tutau, ng uasei, ak uasei, I'm going. Me di, ng diak lodengei el kmo ng chedaureng a Oreor er a rengul. Le rechad er a blil a meluluuch el kirel. Tirka a bek el sils el luluuch el kirel. Me ng mo er a ikelesia. E sei kid er a lebong me a rubak el hit er ngii. Open a medal, bo llangel, me ng uasei ak Me ng ubechubech el lemangel el kmal imis er a embarrassing. Ng di ngka diak el sel control er a lengelel, me lemangel er a ng mechas a rengul el uase ngka el Dios a betik a rengul er ngak e mla ousubes a kngtik e tia el teletelek a diak el melemalt er medal a Dios. Me sei kid er a llach el mo merek el uase ak mle medengei er sei kid el taem el kmo ngak a diak kei. Se el blad. That's not who I am. Me ng lilechesii a hong er ngii el uase change of affection. Me sei a Rubak a mla ngodechii a rengul. Ng uase a Rubak a mla ngodechii a rengul. Me ng okiu a tia kid el klengar er ngii e ng mla mo start el ministry er ngii el reach out el mo er a rechad el lolecholt e ouchais el kmo tiang a di el blad er a diablong. Me a sei kid a one er a trend el domes er ngii, e mla mo klou er a Belau, e mla mo er ngii a chad el olekoi el support er a rechad el uaisei. E soak el meketeklii el kmo tia kid el ngar er a buk er a Rom, a hong er a Rom, a meketeklii el mer kid el uase sei a klengit el ngar er medal a Dios. Ng diak dolekoi el uase ng klengit el kede oukerrekeriil, kede olturk, kede oltngakl, kede ouketur tir, ng diak. Ng betik a rengud er tirka el chad el chedad e rengeleked e chad er Belau, ng betik a rengud er tir. Me kede ouchais er tir el kmo tir a cheleblad er a diablong. Me bo mkengei el uase tia mekngit e mlang el mo er ngka el Dios e ng medal a klisichel a Dios el meltau e change er kau el di ua a Becket Cook el Dios a mle change er ngii me a rengul me a uldesuel el mo sebechel el mla mo normal e healthy. E metik a satisfaction me a deureng in who he is now. Er sel identity, beches el identity er ngii er chelechang. Me ng sei kid e odam. A chad el medengei el mo omtab er a delechel a kngtil el kmal klou el ua ngike el redil, mekngit el redil. A lmuut el klou a bltikerreng er ngii el mo er ngka el Dios, er ngike el chad el di omtab el uase, o ngak a ungil chad, ngak a diak telemellek. Me a uchul e ng kired el ouchais el kmo aika kid a klengit, me a rechad a sebechir el mo open a mederir el uasei, o, ngak a lak kubult e a belsek a beluu er a ngau. E sei diak a ulebengelel er ngii. Sei a goal. A goal a soad el olsobel er a rechad me lak el bo er a beluu er a ngau. E bo lsebechir el mo er a eanged. Le ng diak a ulebengelel a dengar er a beluu er a eanged, diak a ulebengelel er ngii, e a debo er a eanged diak a ulebengelel deureng. Me ng sei kid a odam a mle soak el meketeklii el mer kid er a chelecha el sils, mla er ngii a lmuut el soak el melekoi, ng di ng dikea temed, me ng berek kede mo mengesimer er chelechang. E mo melemolem er a next week, el lmuut el mo smodii tia el mo ungil, e kora, me a Rubak a bo lomekngeltengat er kid. Me doluluuch el osmerii tia el temed. Chedam el Dios, aki ngmai a rengmam el mer eou, e olengit e Rubak a klechubechub er kau el me mo olitel el mer kemam a rechad er Belau me a beluulechad el rokir, le ki blebelem el rokui. Aki kongei el kmo aki mekngit el chad el ousbech er kau el osobel. O Rubak, bo mngesukemam. Bo lsebechemam el mes a kngtmam el uasei aika kid a mekngit er medam, e ki mo bult, me ki mkekeng er a krasia er kau, ki mkekeng er a klungiolem, me ki mkekeng er a osobel el ngar er a Jesus Kristus. Ak meluluuch el kirir tirke el orrenges e obengkek er chelecha el taem. Mo mekngeltengat er tir e Rubak. Me a lengar er ngii er tir me a lechub e ng techederir e Rubak el mla mecheblad er a chelebeldil a diablong. Aki meluluuch el kirir me bo lsebechel el mo suobel a klisichem a medel, open a mederir, e meruul el mo mimokl er a chelebeldil a diablong. Aki meluluuch el kirir me bo lsebechir el mo suobel. Aki meluluuch el kirir a resmecher me bo lsebechir e Rubak a mesisiich el chimam el orutech a bedengir me bo lungil. Aki meluluuch el kirir tirke el ousbech a ngeso er a delengcheklir. A krasia er kau bo er tir me bo lsebechir el kekeng, aike el mo sebechir el mei aike el needs er tir, aike el lousbech el okiu a letetem, el okiu a promise er kau, telbilem el ngar er a Philippians 4. Ke mera el mesaul e Rubak. Me aki kmal di odars a klengar er kemam el rokui el eko er kau. e olengit e Rubak er a meteet el krasia er kau me a klechubechub er kau el bo lolengeseu er kemam er chelecha el sils me a bek el sils er a klengar er kemam er sel taem el kim lmuut el kasoes. E aika a nglungucham e odengesam e ki odars, le ko er kau el Dios er kemam e Rubak er kemam e Osobelam el Jesus Kristus. Amen. Amen. Odam a dengua er a studio 488-4357, me a bo lengar er ngii a temem el soam el omekedong, mo mekedong, e de kasisiich er a klaumerang er kid. Kom kmal mesaul el mle join er ngak er chelecha el sils.